Iti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ingkan na ba daw? Itay kapay nga ibabaw, salbag ka. Di ka mula bumangon, di tapagin indayunam. Ay, ina. Makaturturo ka nga raw. Nagsadot ka matay. Awan pa'y inararamid mo itangal daw. Kasi ka, ada. Kawan, nagluto ak. Naglinisak dito'y balay. Kastamatan di tarubayan. Di nakpay tinulungan. Ay, unay kita nagano reklamo mo na ya. Ay, bumangon ak manlangay. Ay, maturo ka pa'y kumakay. Di mula tultuladan ni Kapitan. Naggagag. Iso kita mo. Ipatpatarimaan dan di kusina da. Tila papalam. Umapal ka manin na kunakaw. Nagmayat matan day ta kusina da maribanang. Wan nga rod, Maray. Saanan akas idi nga agir-irig. Kano tiles kanon jay datarna. Imbag man. Da kamay timangken adaga di kusina may. Nagagat ngamin ni Kapitan, Maray. Oh, kita man ni nakabaklay manen iti aradaw. Wan nga raw. Mapanman na agaradaw. Ukuden na pa'y jinuang na. Ada pa'y susuunan na. Anya nga taday jay maray. Balon na dayjay. Kat ni Mari Banang, nagpailimot. Anya nga'y taramiden na ijay ilay. Ay kat gumulpi iti naimas asidaon da. Ay nagmayatan tibiyag dano kasta. Kano agkuy-kuya-kuy langan ti aramidan ni Mari Banang ita. Kasta? Saan da ama ibusan iti kwarta. Agas man no umay gumatang ni Mari Banang dito tersenak. Amom numano ti kwarta na. Manaw. Sagsasangaribaw. Kanayon asagsasangaribo ti umay na ikagatang. Ay imbag man. Nabayagan ajak nakaigam iti sangaribaw maray. Amok day ta amaray. Tati kanayon mo igaman kat sagpipiso laang. Kasano nga mong day ta? Kasagpipiso ti umay mo igagatang. Tultulungan kanto pay amang bilang. Ay wanan niya. Pudnot ako na maray. Tultulado ni Kapitan ang nagagay, tatabadong. Adulamin day ta. Apay, tulad-tuladam day tataw. Kita ang tatabadong nay. Nakagatangan ni Kapitan itinwang na. Nga iso ti katulungan na itanga agaradaw. Binulod na lang day ta. Imparamid na pa iti kusina dan. Nagmayat ta kusina dan ay. Ma'am, kinurakot na lang di kwarta pinagpaaramid na iti kusina da. Basta ya. Ay, damagag tuman. Nalay nga, kurakot day ta, Kapitan. Apay, tulad-tuladam kidet. Ti amok kat saan nagkurkurakot. Kino naggagat at talaga. Patsimay. Kurakot day ta. Panawan kay pa dito ya, tatabadaw. Nay, sa dino nga iti papanam ko, Saib. Awan ti kay nistorya ko na. Mapaanak nga rin iti garding kaw. Mapangkapay lang. Umay kakidi dito, ita istorya ta. Yak masangot ti makinistorya. Kasapulak ti agtrabaho. Tapno umado ti kwarta. No kumatanapan kamot nagtrabaho. Yada kumamot kwartam tao. Kasangsangpad mo pa ilang anapan nakinistorya. Ita, nagawid ka, ibaon nakmanay na mapan nagtrabaho. Kano day talagil ilad ti among aramidan? Kasi ka ngay, day talang mo makisistorya ti amom nga ramiday. Ay nabadong, awan mapasamak iti biyag mo. Nukas takalaang. Nakasaumay di nagagay. Awan paikit diti kanuntan na. Kasano ngay, nagbayag na mga minamang ti ayuda. Day tala ayuda, orayam. Kanya ngay nga sigurado mga ikanda tayo Ay nauma akong ngagsidsida iti papaya, kas kada ugot ti kamutay. Sino kumamit ti saan ang mauma ka nagita bulbulong asidain ngay? Awan pa'y progreso ti panagbiag. Di mo ibaga kanya day ta Kastoy latan, agur-uray iti ayuda. Gumatangak man, Maray. Aywan, Maray. Alisto ak nga aglakon no sikat umay gumatang. Taam mo kasaan ka nga umutang. Adda baryam iti sangaribo. Ay katadaan no gumatang ka.
Ay gumatangak iti karne asidaan me kan ni Enteng. Ay, ada bariyak, maray. No kasta tigatangan. Ket nungay sardinas tigatangat. Awan pagbariyak, ano sardinas laang tigatangan? Ay, isu nga rod akar nila ang tigatangat. Mano akilo akarne, maray? Duaman akilo akarnit manok. Saggay sa kami man akilo ti sidaon kan ni Enteng. Ha? Ay, ikasta ti ado ti kwartana, maray. Saan nga gininaw? Mayat. Apay ko mga agin inot kami ngamen. Kat kawadwadan ti kwarta may marikwanang. Katwan. Sige. Mabiit laang maray. Tamanga laak iti katgatangam akarne ti mano. Ay, sus! Ay na. ay, nagagitak nga agtrabaho. No kastoy akanayon ti sidaan, banang. Wen, nagagat ka. Iso ana imas met asidaan ti inlutok para ken ka. Ay na. Ay, mabsog ka maniniting. Nagagat ka gayam. Iso akanen ta, ti kayat ta. Ay, iso nga gagitak dungaw. Awan ti sayang nga oras. Puro trabaho kit di ati aramidak. Wen, Ay na. iso atulungan ka met. Tapno adulat ta ti kwartata. Ay, di mo tultuladan ni kumarim atuyang. Di lagchis-chismis ti aramidan na. Wen, kasjay na talaga dayjay. Ay, naapal da adwa ken ni badong na. Ay, bayam nga umapal da. Ay, papalan takit di ida ah. Unay kamutang kabadong. Di tapay sango ti tersinak ti pagistambayam. Nay, apay bawal ang tagistambay dito tersina, maray. Saan matkit day? Ngam agidda kamutan di ta pagtugawan. Pagtugawan nga dagiti umay gumatang. Ay, kaya makamuda mo ito na. Aramidam mo aturugan day ta atidog atugawan. Ay na, nasakit nga ron to'y likod ko, maray. Ay, naktangan, akatutugaw. Iso nga agidang mo ito na. Ha? Ay saan adi ta ti pagidam Tilay parpari mo, maray. Naa, sa paimparabaw mo day ta sakam di talamisan apang idispliak itilako katinapay. Nay, apay bawal manay. Ingka maturog iti balayaw. Ayun, ay kamutin, maray. Ungot ka laki nga ungot, ay. Ay, makarang-rang, maray. Naimbag arabi maribana nga nakapimpintas. Unayin anagmayat adeng ganday tamare. Nakasiksiksi kapay. Ay na, makaparagsak adeng ganda kita nga ibagbagam marikuanang. Mano akilo tigatangam akarnay, maray. Ay kat, dua manen akilo akarni ti baboy, mare. Adda bariyak di ta kwarta maasa nga ribaw, maray. Ay, adamot gayam nakaturog dito atidog atugawan dito tersena, mare. Agur-urok pay. Ni kabadog. Ibagbaga ka saan maturog di tangim ipapilit na ba? Apay, awan trabaho na aya. Agpadadakan ni Marito yung awan trabaho na. Mangmangin ko dahi ta pagsarsaritaan niyo. Kunak man no nakaturog ka, pare badong. Ay, nakaring ako na. Ay, marikwanag. Ayan tay gat-gatangak adwa akilo akarnit baboy. Mabit lang maray tamang ikilo Unay mo tipan nang ipasikat mo dahi ta si dahin yun, maray. 2 kilo akarni ti babay. Ipaspasikat ko aya. Pudno mo't adwa akilo akarnit baboy tigatangag. Ipakita man day takwarta masang aribaw, maray. Nasken pay aya nga ipakitak. Ay, ibaganan tumanen apasikatak. Ipakita. Sige, adtoy pare. 1,000 day ta. Kasta gaya man, tilang at 1,000 ina. Ay, katuan. Nabaliwanan. Ang ginamay. Di mo pa'y kadiam mo tilang at ibaro asang aribo ita, kabadong! Badang, nangagmuday jay. Jay imak tinwang. Wen, tumanaw ka ngamin dito itawa at apno makitam.
Ano day tayo? Duan genwang ni Kapitan. Bimaknangon at talaga. Ah, Nay, mga paisuntuyan. may sa akalakyan kan may sa akabayan. Ay agasan man. Agatang itinwang day ta, Kapitan. At dagaya migatang na. Rurudan naksamot Apay kumamarurod ka. Ay, pasika da talaga. Duwadakin ni Maribanang. Saan da pasikat? Talaga laeng nga daigatang da itinuang da. Inak sa ugudin niya may sa ano nga. Tay inak ilakaw. Naa, tila pampanunutem adakaws. Di ka lang makapanunot itinasayat. Kasano ang makapanunot ang itinasayaan ngay. Kit kanayon mo't akaring ti paspasidam kanya. Sagsag pawam ti konforme dita bulbulong. No nagagat ka kuma. O di adda mayawat mo kanyak nga igatang ko iti naimas amasida. Igatang ko iti kayat mo. Ang awan mo. Ay, sirmunan nakmanin ako nakon. Makauma ka. Ay na, inal daw asirmunan ka. Tadi ka makapanunot iti nasaya. Rumwara ka. Mapanak man nag-istambay gitersina ni Marikwana. Di ka lang mabain. Ag subli-subli kay jay. Pababainan da ka lang arudan. Ay, jak amuno sa dino ti paglugarak. Dito'y balay wano ijerwan. Tano dito'y balay. Adda ka mo't asumadaw. Kahit, ijay karwar ah. Awan mo't nga rod ti tao ang makasaritak ijerwar. Tadamot amin araramidin da. No dito'y kaunag ti balay. Matuleng ka iti sermon kaw. Dayta ti tandaanan. Hey! Kasi naman ti making kukwa na ito waswasingam, kusep. Tricycle, Mike. Kisumit, kukuha ka. Ah, saan may takas to di tricycle mo? Gimatangak itinyo. Ha? Oh, siya mamatay. Pangalam ngay may ti paggatang mo, kusep. Ay na, oray kastoy lang dataaw tatabadong. At damo na poskol akwarta ka. Nagmayatin day ta tricycle, kusep. Stainless ko naman. Pati ungor na ka stainless, agsilap. Ay na, makapasisirap nga rin. Malalala, aglisi kay di tatabadong tamang ano, masagid yaw. Ha? Naskin awasi nga dahi ito'y baro at tricycle kaw. Ta pagpasadak man. Ay, imak kayo ay imak anuan. Maumak ka na kayo, paratin kayan. Ay, pasensya kan pare no natagari dagiti nuwang kaw, kan karabaw kaw. Ay, hindi ka magamit na paray. Talaga ka di ano ang muda kita? Na, ay kitun. Pag sinsinublat at ida apagar-arado ije bangkag kaw. Ah, binulog mo sa langit. Oh, binulod asa sa wumit. Nangalam nga, tinggatang mo paray. Na, nagtanong ka pa. Kaya no nagaduti mulak anateng. Ide naglako ak itinatang. Sos. Nakatsambak mit. Ide naglako ak madain. Nakatsambak madain. Nagasam nga'y daytaan nagilako pare. Wala! Ada pa'y sumarunong nga ilakok to ken ilakok. Ah, ay sas. Madin sa daytuin Apay ilako ka maalakon pare. Una, ay ingka agmulatap no, ada mati ilakom. Ay, makasadot nga ron pare. Kasta kalatang harudin. Agis istambay. Awan at makukwarta mo no kasta. Ay, nagaduki din ngayon bangamon pare. Parkit na kayo din dahi tamay sa anuang mau. Na. Imak lang ay mak. Makauma. Na, saan man at... Ay, bakit kan talaga, Marituyang? Na, apay asyak laeng ay tibagaam iti kasta maribanang. Agpapada tayo laeng mat ababaketan. Ay, didak maniramraman dita. Bakit kan akitaan ngamda kami kan ni Marikwanang? Marikwanang, madlaw mo dagiti nagadunga uban ni Marituyang? Uwan mat nga agpaisaw, Marituyang. Apay, di mo aya makita dagita anagado nga uban mo. Agparparangdan, oh. Ay, Marikwanang, adda ka di makita nga uban ko. Awan, Maray. Siyak ngay. Adda ka di makita nga uban ka, Ay awan mo't, Marikwanang. Nangisit latta ti buok ta. Adda amuyaw ang mabalin atang danak amangikat kadagito'y uban kaw, kukumaray.
Asino ngay matimayat anaanos amang parot kadagita uban mo ket nagadaw? Nutang danam iti binteng, ay, awan ti matang danam, maray. Agkita ka. Nagado ti awan trabaho na dito'y kabildatan. Oy, awan dakdagiti ko kumaray. Nagado ka na ti uban kaw. Kahit po no mga daw. Bakit ka ngaminan tuyang? Saan mo na may ilamang payday ta? Siyaklaang aya ti ado ti uban na. Uray mo't sika. Nagado ti uban mo. Aya, Agsarming ka ngamin ah. ay una niya. Pangay talang anadlaw ka. Adugaya may ngagpaiso ti ubang ka. Ay nabadong lakay kamutan. Di mon mailamang ti pudno nga edad mo. Agig ka kamangarod iti ubang ka. Diya makita. Ay unay mo ti sadot mo tuyang. Mangkita ak nga road iti matangdanak nga agikat ka dagito'y uban kaw. Ay kat iramam mo mutin dagito'y ubang ka. Sino nga taaya ti mabalin ko atang dana? Nagrigat ti tambay kagawan. Mapay pagtrabaho may. Nagado dita ang mabalin a pagtrabahuan. Sa dino ngay. Kaya't mo ti agtrabaho. Kuwi na. No dam mo yung ang mabalin na pagtrabahuan. Ni Mari Tuyang, agbirbirok iti tangdanan na. Nanatuyang. Wen, ingkay di balay da. Taikan na ka iti trabaho. Ay, alaman garot kagawan. Ay, ayos. Addan tong trabaho. Nanatuyang! Woo! Adda ka! Adda ka? Ay, una na. Nadamag ko nga may nagbirbirok kay kano iti tangdanan niyaw. Ay kano kayat mo ti matangdanan ah? Ay, una. Apay niya ipatrabaho, nanatuyang. Ay na. Nalakalaang ti ipatrabaho kun ka. Mala, umunog ka. Ti trabaho, agikat ka iti uban may kinitatam abadong. Day talatera mi, dak. Day talaang. Manusweldo ngay. Ay kat nasurok a kwarta. Mayat day ta. Ita, agpili ka. Asino kada kami kinitatam abadong ti unaam nga ikaten ti uban na. Nagpada kay mga uban na. Unayin na kaon. Narigat nga ikaten ti uban ni tatam abadong, taababa ti buok na. Ay di mo diktaran tuyang. Bayam, agpilay. No asino ka na tati unayin na. Siyak ti umuna, badong. Sige, sika man lang ti una ko nanatuyang. Nalakla ka nga ikatem ti uban ko, taatidog day ti buok ko. Kusip, agapot kay ti agong maw. Tasan agulgulgulan ni Nana Matuyang ti buo na. Agat lana na bunglaw. Ha? Ay, Agtal na ka man dita si kabadong. Ay, nangig mo, tinyara sa aska. Nangag ko nagpigsan tupay. Malausay, rogya mong ti agikat iti uban ko. ayan na ngaya, dagiti tanawd. Nay, apay adamagam kanyak ngay. Wala ta, awan batin makitak. Ay naku, agtrab-trabaho da Di da magpakpakita kanya ka. Kasapulan nga agronda da. Ayan ngamin, ayan ni Kwarog. Napan nga rod nagaram. Aram lang nga aram. Ang di mo't lang makaasawan. Adan tulat ta. Nagtarakid di ka anak kak. Imposible asaan ang makaasawa. Ayan nyo kano at anod. Sino timang damdamag kagawan? Ni Kapitan, damdamagan na kada kami akakagawad, no sa dino ti ayan nyaw. Nagtrab-trabaho Kadagiti ngay kakadwa matanod. Ni Chip Kwarog, napan nagaram. Nagititad duma, napandama nagtrabaho. Kat asinon ti agrunda. Awanin na. Nilangan kapitan, ano kayat na? Ay, una yan tamas kay kayat yu ti agtrabaho ngam ti agrunda di ti barangay. Nagbasit yung horaryom. Apay, mano ayat itad da marito yang kankabadong atangdan mo no agparot ka iti uban da. Una niya. Diyak pa'y nadamag dahi tangag paisaw. Kataba daw. Sakbayarog yak tajikat iti uban mau. Dadamagag. Anya day ta. Manungit iswildo. Day, apay siyak ti pagdamagam ngay. Na, Ni Nana Matuyang iso timang paswildo kanyak.
Wine, tayo sutihan ta kwarta na. Nagmayatan mo kas natataba daw. Isong agi kakan, iti ubang kaw. Darasem, tari. Ay na, naggatay. Sa bagay, bilangag naman o tinaikat kong auban niyaw. Anya? Kanino manumay, kanina natuyang. Bilbilangin. Siyempre, idulin ko ti mailistak ang mabilang kong auban niyaw. Apay nga insardeng mo tinagparot iti uban ka. Maulawak iti angot ti bukyaw na natuyang. Apay ang maulaw ka. Pudno ti ko na ni tataba daw. Akasla na bunlog anyog ti angot ti buok maw. Agtal na ka man mo. Aramidom ti di ti trabaho. Ay wain, manungay ti swil daw. Agtrabaho ka pa, sakbay apagsaritaan taday ta swildom. May busto dagiti ubam maun. Kaano da ngay asilduan? Nagadukat adamdamagan mo na Agparot ka kiday, tapno maibusan dagiti uban ko. Marituyang, awan mat apulos uban mo. Imubingak ka day maray. Ay, won, Maray. Puro nangisit day tabuok mo. Awan apulos puraw na. Pimintasak ka di mo laan. Ay, katuan imubeng kan pimintas ka. Nasaya at mga runo kasta maray. Saan dakon nga uyawan. Ay, siyak itantiag problema. Nagtubon dagito'y uban ko. Ay katmang tangdan kamot iti mang paraw. Saanon? Niinting tulatan, tauray saan ko atangdanan. Makita pa ilaang ayan ni Kapitan Aparutan nagitauban mau. Ay, padasen na asaan na makita dagiti uban ko. No di na kayat abalunutan. Ay ba man dagiti amin akakaduam atanaw, tagronda kayo inton rabi ay. Ayun, Kapitan. Agronda kami. Apoy, sa dino nga mintinap na pananyaw. Napang kami nag-sideline nagtrabaho, kumusta mo ti trabaho ngay? Nalpasan na, Kapitan. Ngimawang pa'y maswildok. Saan pa'y mga inted ni nanatuyang? Ni Marituyang ti nagtrabaho. Uwan, Kap. Nagikatak iti uban da, kinitataba daw. Tinangdanandakan mo no? Sambay nga rod. Ang amaw kadakkel ti itangdan kanyak ni nanatuyang. Nagado nga uban ti pinarot ko. Ipagaman itamari ko anak, no sino kada kami kani kumpare ngayon tayong ti mas naterterakay. Ay, kutun Awan dua-dua, asika. Kas makita mo maray. Awanan dagiti babasay, kaya dadakil nga uban ka. Nadlaw ko nga road. Kahit, anya ti panag ko na maray, mabalin ko nga tan, nanayunan ni Kumari Matuyan. Anya, ay nagloko ka, no dahi tati panunot mo. Kunaklag mo da. Angaw ko lang, may. Sigaki di, may. Imubing ka lang, kastan ti damagaw. Di mo matin ibagbagakin ni Kumari Matuyan nga, maray. Kung tanak kay, numamon na. Ay, di mo padpadasan alukuan ni Marituyang kabadong, ha? Ay, saan? Diyak aramidan day tamaray. No aramidam day ta. Siyak mismo ti mangidanon kan kuana. Basta tinapadag kanya kita, taraki account. Kun imubeng tilangak, maray. Kapitana, saan ka di ako marim ni nanatuyang? Wen, apay ay Diyan mo makikitan. Ada siguro di tabalay da. Nagsubli-subli ak di balay da. Kaslawang mataw. Ay katuk-tukem takas tangamin dayjay Marituyang. No ada ilemlemengan na, saan ngagsasao. Uray no apo ka, nga apo. Ay, kasta. Kaya't nakadiasawon nga ilamlemengan na, Mike. Awan mo't imbaga kakasta. Adda ko maalag, akwarta. Titangdan ko anang ikatitiuban da kanitataba daw. Apay, saan nakapayla tinangdanan? Sampay magkapitana. Dayjay ni tatam abadong. Inkadamagan kan kwa na. Ni tatabadong magpaiso dayjay na nabanang. Ay, sige, panawan kay pay. Inamandamagan ni tatabadaw. Tatabadaw! Woo!
Apay! Ay, ala ko mo tangdan ka nang ikat iti uban nyo kanina natuyang. Kunaking kaasan asyak, ti pangalamit itangdan mo. Ninana matuyang. Awan mo iji balayaw. Ay, kat biro ka ma. Pangbiro ka ngay. Ay, kat makamu ka mo tina. Parigatan dak pay lang mo tamang singir iti tangdan ka. Ninana matuyang kunak lang aruday. Tawan ti kwarta ka pulaw. Marituyang, apay, sa dino ayat tinapnapanam. Adda akla ang ditabalay may maray. Kat no birbirukan na ka ni Osep. Taapay ka naw. Ay, di mo mat kano intatitangdan na anang parot iti uban nyo kan ni pari badong. Tapay ti ko nam tangdanak dayjay. Ne, ay, saan mo atangdanan? Kat no day tamat titungtungan nyo. Awan ti tungtungan may maray. Adaya. Ay, simot amang namna majay tao iti tangdan na. Nagparot lang mat iti uban may. Tatangdanan ay ati kasta. Ay na marituyang, noan niya tinagtungtungan nyo, tungpalem Ay na, jak tungpalan day tamaray. Adulamay. Bayam nga agbiro kanya. Ay, addaman ng tao, alinuko yo. Ay, kaasimat. Eh, awan ti tanod ko at takrot. Tandaan day ta. Awang kapitan. Malalaki amin at tanod ka. Mga man. Eh, uwin kung kunam nga makalulwa ka. Ay, mabalid na sa anak po yung laang nga malalaki ita, kapitan. Eh, anya? Uray tala ko maasahan ka malalaki. Na. Ay, di kag sangsangit Diyak malapdan sang kapitan. Talagang agsangit ako. Eh, apay ngagsangit ka? Anya kumatsangit mo Basta. Anya, basta. Ibagam no apay ngagsangsangit ka. Nanatuyang kong tataba daw. Di da mo lait itatitangdan ko na nagparot iti uban da. Hindi pa binigay. Ilam mga naktupay ni nanatuyang. Hey, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 19, 11 da ka manin. Ano kasta? Anya? Apay nga 1, 2, 3 dak. Alah, paayabak da gijay. Sana mabalay na lukon da ka. Nagtrabaho ka iti nasayaat. Ito, saan da ka atang danan iti pera? Badong, papayabandatan ni Kapitan. Ay, si Katimapan. Anya si ka. Duwata nakasurat dito'y nay. Ay, si ka lang arod Timapan. Apay, di mo mabasa tinagan mo dito'y abay tinagan ka. Naglawagaw, Salvador Caburlisan. Taapay ka no awan mo't basol ka. Ay, bandakiday. Ayan, ti mangireklamo kada kamay, Kapitan. Awan mo't ti makita nga reklamo dito barangay hall. To yan. Dito nga reklamo na Sumaning Di ko kano intitangdan na. Isaw, Kapitan? Si kakaditi reklamo? Naglawag mo. Saka? Apay, masapol pa nga umay agreklamo dito barangay hall. Nagbasitan lang mit abanag, paray. Para lang sa nga pulo apisos, asaan mi ana itad atangdan na agsangitan. Sa nga pulo pisos nga ibagbagayo, mate. Nagaduti inikat ko nga uban yaw. Ipakita man kada kwada, di inikat mo nga uban da. Dagito na Apay nagkaton. Apay, Usay. Anya mo nagitatanod mo, pare. Naglalastog da. Kunamlan na sino da. Bakit kasin? Agasan. Kunadaki di kanya kaon. Halaklakaya na kaon. Ngawan manaknakam na. Imbaga dadaytakan ka paray. Unya ron. Di dalam po, pare. At iwag ida ti adu amanag. Naguri ka. Apay anak ko na dayta. Ay na, padasam ati ka ba ilak, pare? Kasano apadasit? Alain na katanod mo, pare. Apay kabailan pa lang ba? Ti agbalin atanaw, iti dayta akinalakay mo? Ay, kituin na. Kabailam to, ba't agbalin na kapitan? Na! Lakay kapitan, pare. Widan niya! Isungalain na kung natanod mo, pare. Ay, ato, ati pagbaliwan na dahito barangay kabildatan. No siyak titanod man.
Natalnamot na ti barangay tayo inteng. Apay pala ang nga alaan tayo atanod ni Pari Badong. Nagpresenta garod. Padasin tayo ano anya mo ti kabailan na. Sa bagay. Awate kon, ngagtanod. Adakan ka na ita, inteng. Ewan, kumplito danton nga agronda. O anya, bilib ka kanya kung to yan. Tapay ko mga agbilibakan ka. Inalad ako na tanawd. Ti kunam siguro nalakatagbalin atanod anya. Ay nabadaw narigat. Agpuyat ka. Basit pa'y ti honorarium amaawat mo. Adda nga rod ti pampanunutag a diskarte ito yan. Anya manan deta pampanunutam. Bangbangir manan ta isa mo. Ay, mamuam tulat na to yan. Iso asan ka nga tagtagaray. Adda na pintas a plano tuya. Apay anak ako silap kayaw. Di mi kayat nga inalam ni Tata Badong kastanawd, Kapitan. Tapay, katabalan na matagbalin atanawd. Uray lakay. Kino naglastog. Saan mo't analastog iti panagkunakan panagkita. Saan kada kayo atag kumpari kayaw? Ngam talaga analastog. Kita tayo No saan anasaya ati aramid na. Mabalin latamot nga ikatin. Di mi nga rod kaya ti kaadanakan kadwami atanod. Danggayan nyo latan Inalak akadwayo. Tapno ada kadwayo nga agronda dito ay barangay Kabildata. Anya nga iti makunam tamaysan atano dito barangay ni Badong Mau Marituyang. Ay, naragsakak ako kumaray. Impalawag mo kan ni Badong mo at itanod kat nasken nga agronda da iti rabi Amo na daytan. Nasken nga ganawa da iti agaapa. Kano naturod ni Badong kaumaray. Awan kabuteng na. Nalaing nga aganawa. Ay kat nasaya at ano kasta. Nariga, tagbalin at tanod. Amo ni Badong ko dayta. Ay sapay lakuma, tamaanusan na. Sa bagay, natalnamot kit di da iti barangay tayaw. Awan agtatakaw. Awan agaapa, ken awan aggugulaw. Isuan nalagan lang ti trabaho dagiti tanod dito barangay tayaw. Wan ko kumaray. Pudno dayta. Iso apatyak amaragsakan ni Kapitan. Amaysan ni Badong ko kadagiti tanod na. Hoy, Kusep! Umay ka man ditoy. Nay, apay manayin Tata Badong. Basta umasidag ka dito'y ayang kaw. Apay. Nita, apay, awan day dayo mo Sir ko naman Apay ko mga ayabang kamot iti sir. Uy na ata siyak ti kalakayan na tanawd. Di sir ko naman kanyakan. Apay ngay asar. Apay sir. Kwa, itimplahan ng man iti kapay. Saan to pa'y ngagpatimpla ni Kapitan iti kapina kanyak? Si Kantuki din. Nukasta, di nakitimplahan. Nagungutan. Itimplahan ako na. Gunayin, itimplahan ka, Tata Badong, sir. Kasta! Apay ngagsubli-subli kang agtimpla iti kapay. Ibabaon na tumay ni Sir Badong. Sir Badong? Kaya iso mo ti kaya nangayawag mi kang kuwana. Ta iso kanu ti kalakayan, kagawad. Ay unay bataon. Nakatugaw, ijay tugaw ni Kapitan, nakasla iso ti Kapitanoy. Sapay baon na baon. Ay, kastaya. Kung naktumang ngamin na sana nasayat at anod day ta Tata Badong. Naglaing nga gibaon. Ala, ingkalatan itimplaan iti kapina. Agronda kami pa inton rabi. Ay, kita man mo kabailan na ti agronda. Badong! Badong! Apay aya. Ay nahaadag di dinanog ijay igid ti kalsada. Ingka anawaan ida, taday ta ti trabaho ti tanawd. Way, mapanak ijayan da. Darasuma! Way, mapanakaon. Sige, danugay. Danugay. Sige, kasta. Danug, gay na. Hoy, Tata Badong! Hoy, ay agtal na ka man dita. Agboy-buyak, iti pudnaw, adin nanugan. Sige, danugay. Ay na, dita, kinugtaran na, gana sa'yo. Unak man na ganawa ka. Anya,
Nawam kiday, kinagmayat abuyahan di pa nagdinanog da. Kita na nagkinog tandan. Ay na nagbayaday. Agbuya ka kaday. Susot pinatay tan sa malay. Anawa ulangan. Ay saan? Agilalain ka manin ako na akong kay. Hoy! Agsardan kayo! Hoy! Hoy! Saan ka? Hoy, pasagsalita. Gunggunam kusay. Apay kaming ngagan anawa ka dita. Ni may kalako managbuya di saan nakanadanog. Unay mo day tabukol di tamuging mau. Huwag nga rin kagawad. Inramraman da ka, dinano kayo dagiti aga-apa. Sada balik agapukan ka. Naanawa dagiti aga-apa lalaki. Unangam kastoy mo tinagbanagan ti rupak. Idagasan da ka mo't iji health center. Dinto mo naganawa ni tatabadong. Kunak ano naganawa. Ta nagtartaray mo't anapan ija ayan dagiti aga-apa. Samit! Nasangpit ak ngagbuy-buya. Kastaunay ti katawa na ngagbuy-buya. Anya? Kinunakto mo ngamin kani kapitan. Asan nang alayan na kastanod. Kitaan tayo, ano sumaya ati pa nagtrabaho, nakadagiti sumarsarunungal daw. Agronda kami, nitong rabi ay tuyan. Agpuyat kayo ano kasta. Ay kito na, talagang agpuyat kami. Ay, awan metlat ta tinagbaliwan ti panagbiag ta. Nanipod nagbalin ka atanod ba daw? Anyang awan nga ibagbagam may. Awan metlat ta masidsida ta. Ay kaya danto Kanon to nga da. Kabigatan tuyang. Adan isang pit ko amasida. Urayim lain ka di. Reporting for Joe Tyson. Daa! Ay, uray kalaag saludo kanyak apari ba daw? Ay kita agreporta nga ron pare. Agronda kayaw lang ita arabi iwan. Ngamnay, apay nga agsalu-saludo kamutin akas la suldakas. Makita mo tinagbaliwan da ito'y barangay tayo pare. Iti da ito'y apanagrundame. Ay na! Ay, wala niya. Dakal, ti pagbaliwan na da ito'y barangay tayo pare. Ay, sa bagay, dahi tamo tinam na maagparay. So, maragsakan na ka nangalakan ka. Kas tanod ko! Anya mo dito kabuhato ng agrundan ta nakaturog. Tatabalaw! Uy! Shhh! Nagring ka! Hoy! Tatabalaw! Nakatilima ba sa manok? Manok mga ibagbagam. Di mo timbagaking ka. No ada lumabas sa manok, ringan na. Tapay no da lumabas ang manok. Ay basta ringan na ka. Saan ka di arumbang ay ang agrunda tayo? Da kayo ti agrunda, tamaturugan. Madiday ta Urumbang agrunda tayo amin, tataba daw. Ay laklakayan na kaon, pagrundahin na pailayang may. Ay agure ka man. Anya da dyan nakatuon, ni dyan isang atikayaw. Aguri ka. Ay, manok samay. Manok nga ta. Wunsa. Apay aya. Na. Namurmurayahan ako na. Nay, aguri ka. Papanam nga, tataba daw. Ay, di ka man tumanagaray kusip. Inaktiliwalay. Naa. Anya nga tararamidam tuyan. Ika na gumatang iti Ricardo. Taluttuya kung dahito natiliw ko aman. Nang tiliwam iti dayta. Ay, unay ka na yata damagang pailayang. Saan tamit amanok dayta? Kitimbaga magking kay di rabi ay. Ngayon tuno sumangpitak. At danawit ko asidayin ta. Kitiso day tuyain. Mala, ingkag. Taka sa pulak ti Ricardo. Wan, mapanakaon. Ngam niya, di mo man isa-istoryahan ay. Kini kumari makwanan. Hindi talim tumanin na manok ti sidayin ta. Gumatang ka iti laya, bawang kan sibuyas, maray. Wan man maray. Tagsida kami kinibadong ko iti manok at iniliw na idirabi ay. Anya? Nagtiliw ni badong ko iti manok idirabi ay. Manukyaw? Saan mo't iti kunak? Nagtiliw iti saan nyo atarakan? Inak man laangan. Naistoryak matan kan ka. Kat ko na ni badong ko ajak is-istoryaan. Mala, iyawat mong dagiti Ricardo. Tagawid akaw. Ay, nailaw anak matan. Ada tattao di tarwar, inteng. Agreklamo da kano, tanapo kaw titarakon da amanok, kas kadapato. Ay apay nga umay dapay dito balay nga agreklamo. Adu kanuunay dagiti agreklamo ije barangay.
Ay, aniyan ti mapaspasamak dito barangay. Adumot ti mataktakawan. Katry nabimot nga agrunda dagiti tanawd. Kompleto na pa yun kunam. Kuna idin ni pari ba daw, adakal ti pagbaliwan ti barangay. No ala akas tanod, agam na. Ay, kat dakkel talaga tinagbaliwan na. Takita adon ti mataktakawan, iti taraken na. Saan nakabaulan ni Kabadong ti aganawa iti agaapa, Kapitan? Hey, isumod day ti bagbaga dagiti tataaw. No adda agaapa, podno ato maray iti ayanda. Ngam saan nga aganawa, no diket, agbuya, kansugsugan na ida nga agapa. Ay, saan ang mabalinday Kan isunsa tagtiltiliw iti manok, tunggal agrondada. Ha, ay naglukon, apari ba daw? Uri agdama kakadagiti kakadwa na atanaw, Kapitan. Udno, Kapitan. Kadagrunda kamay. Agtiliw iti manok. Wano, kumpormiditan ni tataba daw. Ay, anyamat a klase ti tanod daytan. Agtakaw magahamti kayat ng aramidang kap. Eh, no kasta ti aramid na. Ay, ikataklaangin. Saan pa yung agrunrunda maturog ti kaya ng aramidain. Ha? Ay, ikatagalagan. Aywan, Kapitan. Nasaysaya at pa nga ikatanyaw. Kunamlan asinaw. Suruan nakman nga drama tuyang. Apay asuruan ka. Amok ayat ang drama. Tapno makadrama ka, no kasarita na ni pari nga inteng. Daytan ti bagbagaken ka, idi pailaan. Ibagbagam nga. Saan analakat agbalin at anod? Naskon anasaya at tiaramid mo. Ay di ka man. Nagsida ka magkadagiti, inyaw awid ko amano ka. Kanadapay pataw. Ay di nakiramraman dita. Si kalaang ti sumungba. Tasi ka tinagaramid kadagita kalukwan. Ay pare. Pare inteng. Pare aya. Ay, naa. Don't cry. Ah. Awan pa yung pagbagakang ka, you are crying na. Ay amuglatan pare. Ibagam nga ikatin na kaon kastanod mau. Na. Apa nga mom? Ay katamuklatan na pare. Eh, no kumanga menta nagaramid ka itinasayaat. Eh, di saan ka kumanga ikatan? Oh, Ay kasano mga min pare. Patak. Kunamo dagiti amanaw. Hindi tiniliw ko na. Ay makaringgor mga may. oh tila, ras-rason mo. Ay, bayadam ki day, dagiti manok pato nga inalap. Apay, di nalakas yan nun pare. Ay, awan ti asi-asi ita. Ha? Day tati do sa ti tao, asaan anasaya at ti aramid na in the world. Ay na, tatabadong. Madusa ka. Tagtaktakaw kamat ngamin, iti saan mo adiwan. Nay, kasla italaang ang makitak day dya akutse Akin kutse iti day jay. Ni Beth, nga anak ni Bakat Lilay di tabangir a kalsada. Dabakat lilay? Kawan, kabarbaro di kutsida. Ginatang kanu ni Beth. Second-hand kanaw, ngam napintas kanumat. Imbagman ta nakagatang da iti kutse da. Katun tadakkel mo ti sweldo di anak na. Kan mabalin anak loan iting gatang na. Kundi ko cheda, ngamdaan mo't di balay da. Ha? Agraraman kiti Kasapulan kanu ngamin ni Beth, tilugan. Isu akapilita naging matang. Kan nagadalmot ten anak maneho Ay na, no siyak ti gumatang iti kutsay. Jay brand niyaw, saan asikunhan? Na apay, adda aya paggatang mo mare. Ultimo third hand kan fourth hand kat di ka pa'y makagatang. Ha? Anya third hand kan fourth hand, maribanang. Kaya't ko asawan iti dayta, mare, katay nabababapay ngam second hand. Ay, kasta? Tano agsasao ngamin ni Marituyang, kat kunamlan adda igatang na itilugan.
Idento ta din sapay makagatang itinaimas asidaenda. Na, sobra mo day ta pa nagsasaw maribanang. Apay, sika. Kanayon ka di anaimas ti sidsiday nyo kini kapitan. Ako namlan naga daw ti igat-gatang mo itinaimas asiday nyo. At least, makagatangak itinaimas asidaan me. Kasi tay aldaw, adobo a karnit baboy kan karnit manok. Da kayo ngay, saluyot laeng. Na, Nasabat ko ni Badong mo, napanagala iti saluyot ijay likodan ti balay nila kay Berto. Tawan ka naut si daan nyo. ha? Ita, naagsasaw ka, kasla makagatang ka iti brand nyo alugan. Kay, anya kumati kayat mo, ah? Ah? Ay, Ah? Ha? Hep, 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 hep. Ay, husto daytan. Sumardeng kayon. Mala, tapno awanan ti apa. Agawid kayon, iji babalayaw. Ang mga duwag pinanggat kayo pa'y. Wan maray, jak kayak ti makipinengeg. Tanapakumbabaak ngamin a tao eh. Indakaw. Anya ka no? Napakumbaba? Bayamon, maray. Ay, jak amo kada kayo adwa. Apay kadiya kasta kayaw. Ay, jak lang amin kayat ti panagsasao ni Marituyang, Mare. Lastog! Tinasayaat nga aramida, maray. Liklikam ni Marituyang. Tamangan kit din no agpinenget kayaw. Badong, mangpanunot ka man iti dakkel a pagkwartaan. Ha? Darasam tag panunod! Ha? Di nakmulagatan akasta. Darasam tag panunot iti dakkel a pagkwartaan. Ha? No kumangamay tabak nang ka, di ada kumabrand niyaw alugan ta? Ha? Di agsidata kumamag iti pasig ana imas, asaan a pasig a saluyaw? Ha? Tasika, awan pa'y aasenswamag. Saluyot lata ti paspasidang kanyak. Hay! Yak la kuman asawa kun kay day. Ha? Day la kuman bak ng alakay tinaki asawa kiday. Siguraw, doon niya kumaitan. Nay, sikamot ti magnadito ay pare. Papanam. Kunak no asino itayin ti nakatapay a magmagna. Italaeng. Makitak ang nakatapaya ka magmagna. Ay, kuha kaming pare. Ah, Ay, na, parikot ko ni Tuyang ka. ha? Jak man mo. Agbalan sa amot nun, pare. Ay, pagkunamay nga agbala. Kano agong ungayt. Jak amaw, no anya tigapuna. Yay. No nya laditan ti sasawin na. Ha? Isu mas dawak latan na. Jak nakasasaw. Apay nga ta. Isu pinanawak latan ni balay pare. Rimuarak latan, adi nagtimtimag. Mala. Palami isang pala ti ulo na. Sakbaya kasarita. Kasarita man no, anya ti parikot. Malamiis med siguro, Jolom, Tuya. Anya ti pagpungpungtutan. Sika! Agong ungot kalata. No kumangamay tabak nang ka, doon niya ako mamot ita. At ako mamutlugan ko a brand niyaw. Ha? Agsida ako mamut iti inaldaw, iti agkakaimas asidaan, akas iti adobo a karnit manok, kan karnit baboy. Ay, kasla na rewind lang ah. Ay, batong! Di nakitaon iti pasikig, takagura ka. Ay, nakmanlangan ni Bangkag. Oray bangkag ka bangkag, di ka mo labumaknang. Ay, nagmalasak unay anak ki asawa ken ka. Kanak man ititinapay kan sardinas, Maray. Tabalunag man na mapaniye Bangkag. Utangag pa lang ah. Oh, sige. Kan nayuna mo iti kapay, kan asukar. Ngayon, agbayagak, iti kalapaw may. Isan kan gagawid, iji balayaw? Ay, saanin, Maray. Yak magustuhan ti ugali ni Tuyang. Ha? Ay, kastaya. Apay. Yak amukin ko na. Kimaron sa ti bulan-bulanan na. Makapasuron. Aya. Yak kaya ti apa. Isu lumiklikak pa ilaing.
Anyamanan ti diyo nagkinaawatan. Awan, may tamo ka nagapaan, mi maray. Ngam kimaro at talaga ti bulan-bulanan na. Iso na sa isaya at langin na lumikli ka. Hello, Beth. Si kamot gayam day ta nakatugaw di ta paraangan yo. Saan da ka di ama ilasin nga, nanabanang? Ay kasano, kat pimintas. Kan pimo daw kamot ngamin ang nagtrabaho ija Manila. Agyaman nana. Sa dino ti papanan nyo? Ay, agpag napagnaaklaeng, tapno mawat-wat ti bagbagik. Aging ga anakadano nak dito ayan yaw. Apag iso nana, at dalinuto ni nanang ko a merienda. Umay kayo nana, dumanon tayo di tabalay. Ay katuwan ay grasya daytan. Iso ajak liklikan. Aya, inikan na ka ni Beth iti perfyaw. Iso matlagayam ang nagbanglo ka, maray. Kan makaayayo day tabanglo ti perfume mo. I would, Mare. Kan adapay inted na at chocolate, kan bat soap. Ay, iso da ito naka-paper bag na igam ko. Ay, aya. Ay, pasalubong na kanukanyak. Kan adapay shampoo kan lotion Ay, swerte kano kasta, maray. Ay, katuwan imbagla ajak gatangan. Ay, uwan Saan mo't gaya man naimot ni Beth anya? Ay, talaga asaan, Mare. Ay, kat anya ngay ti amom. Ang mga nuumay na kantumat ikan. No ikanak, ay kat pagyamanak. No saan, awan anyaman na. Nanakwanang, ikan ka iti lotion kan kape, agraman shampoo. Ha? Ay, kasta ka day. Ay, katagyamanak Ay, nagsaya atin ngay. Ado nga minti collection ko ang lotion, kan anyapay di tanana. Iso nga ipadawat kon kadagiti nasaya at ti panagpuspuso na akaaruba, tapno saan amasayang. Oh, adto'y nana, Day, ay, uwan kat pagyamanak, ta inikanak, Beth. Wala na. Wan gayam. Nagasat ka man, ta nasaya at itrabahom iji Manila. Wala na. Agtrab-trabaho ag iti opisina ti may sa adakkel a factory iji Manila. Ay, kablawan ka, balasang ka. Kan agyamanak iti inted mo. Wan gayam. Adanangag ko asao maipapankan ka. Anya day ta, nana? Kundi kutsi ka kano. Idinto ta nagdaan mo di balayaw. Agraraman ka kano. Daan nga agpay so di balay mi, nana. Ngam day ta tiyor urnungak. Kasapulak ngamin ti kotse. Tapno saan akon amarigatan nga agbus, wano agvan. Ay, wan Ngam, bayan nyo lang dagitang agsasao iti kasta, nana. Awan anyaman na. Anya ko makanya. Nasaya at no saan mo asakitan dayta. Ngam, imbaga kalakan ka atap no maamwam. Wala na, sa anak nga apektado, nga oray ibagbagada nga agraramana. Nibet day tumasabat ko. Napanan na nga ta. Ha? Tilas taw ka babae. Kunamlan asino akabagnangan. Takundi ko chipay. Ha? Agraraman. Naimbag nga orasyon na natoyang. Ha? Jaksong-song batan, lumiklik iti dalan. Wan, Maray. Lotion, shampoo, bath soap, perfume, kan kape nga imported. Adapay chocolate, Intad amin day tanibay? Ura ni Maribana, ang inikan na mo't. Aya, Koleksyon na kano dagita. Taado matigagayim na iti Manila nga agit itad kan kwa nakadagita. aya. An-anwan na kano ngay dagita kat nagadumad. Ang mga no ag-exped adi na pa'y nausar. Iso aday ta. Ipadawat na kanulangan kadagiti nasaya at atattao. Nasaya at atattao? Wan, Maray. Again babak ng kit di
Agir-irig to pa'y malaang di balay da. Ha? No siya, saan laang akakasta ti katangag. Gumatangak pa'y ay iti pangpapudaw nga agas, kan amin ang aklas iti pagpapintas, kan pangpaubeng. Ha? Ha? Enak man langay, pasikat kayo kidata tao, ha? Na. Ay, nagalas ti ugali na abakbakadan. Iso asaan ang makapagdapal ni Mariba ng kankwan Gaputa nagalas ti ugali na. Inteng, umay nakakanuikan ni Beth iti pasalubong. Wen kapitan, ikan kayo iti t-shirt kan bangbanglo. Anya? Ikanak iti kasta? Wen kapitan, nakita kayo alimabas ijay paraangan mi itay agsapa. Ngamadlaw ko nga agap apura kayo. Iso asaan kayon a pinagtimkan. Nagsaya at kanak iti t-shirt kan bangbangla. Wen kapitan, ado nga mintiin sangpet ko apa sa lubong. Ket may sa kayo ang napilik nga ikan. Talo ang nagdadakkel abang banglo ti ited ko kada kayo. Ay, agyamanak no kasta. Nagsaya at kan, Beth. Kan adapay. Nabanglo asabon, kapitan. Ay na, dakil abanag para kada kami dayta. Thank you bay aman, ta usarak to dayto at t-shirt no da meeting mi iji ilay. Kasta mo tinti bangbanglo. Ay na, Beth, thank you talaga. Naparabor kagayam. Ngampilpilyak dagiti ikat, nana. Tadagiti laang nasaya at ti ugali na ti ikat. Kaya't kadi asawan dayta, anasaya at ti ugali may kan ni Inteng. Wan, nana. Tinulungan idi ni kapitan ni tatang ko. Sinapol da ginwang ni tatang ko ang nagpukaw. Ay wan. Malagip ko. Naibag ata nasarakan mi dyan wang na. Napanlagayam nagaram. Ket da kayo mat, nana. Tinulungan nyo idi ni nanang ko ang nagisirek iti bilag na amais. Ha? Ay, wan nga agpaiso. Malagip kon. Agtudo ide agundaway. Ket apag isumat alumabasak iji ayan yaw. Iso at tinulunga kon ni nanang mo. Wen, nana. Basit laba nagdayta no panunutan. Uray basit la abanag, nana. Tanasaya at itang aramid. Kat ala, iti sumarunong agawid ikan kay tumanan iti pasalubong. Ay, napanpanlugak Nagtugawa man pala dito sa alas. Hoy, bataw! Ang tugaw kalaptan dita! Apay adi kag sapaw iti pagbaknangam, tapno maisagutan na kumamot iti bangbanglaw, shampoo, bath soap, kan pagpapintas kaw. Ha? Napnapanam nga main! Apay adi ka nagaw-away Imbes ko mga agsapol ka iti mabalin mo nga isagot kanyak, akas iti nabanglo as shampoo. Ha? Ay, agungungit man ay. Ngawan mo't gagbapo na. Di nakita iti pasikig badong. Tad-adda mahay bladakin ka. Awan pa'y serbimot nga asawa. Di nakpa'y maisagutan iti nabanglo asabawn. Kan lipstick. Ha? Pumano ka man langan. Kat saan kan nga agaw-away. Inteng, apay ajak makikita ni Pari Badong. Jak mo. Ura siya kadyak makit kita. Ni Marituyang tikanayon ko makita. Hanggang jakla pampansinan. Ha? Gapot ako namlan kabailan na ti gumatang iti brand new alugan. Ha? Nalastog. Na, ay napanan nga ni Pari Badong nga rod. Win nga rod. Nalabit ang nagbakasyon. Winkat nga ta. Nagawid siguro ijay lugar da. Apay, anakalidliday ka nga imay dito itersinak, maray. Kasanaw katalon abulan asaan anagaw-awin ni Badong kaw maray. Kunak man no okay laang kan ka, nga awan ni Badong mau. Tasigon kan kwa na, kat pinapanaw mau. Ha? Imbaga na kan ka pinapanaw kaw? Kawan,
Nagsarsarita kami, sakbayan na pan naglugan iti bus nga agpa Isabela. Kasta ka, day. Iti pa nagsarsarita may, naawat akon agapo iti apal, iso a pinapanaw mo ni Badungmaw. Ha? Napagsisilpo mi ni Kabadong, no apay nga agpupungtot ka akanayon. Katidakas na, isupay tinang ipapasam iti pungtot mo, gapo iti apal mo. Ay, kuha, Maray. Uwan mat. Umapal ka ni Beth akarubatayaw, tanakagatang iti kutsay abranyaw. Umapal ka kada kami ni Maribanang, gapo ta inikan na kami ni Beth iti agkakangina a pasalubong. Ay, kuha. Katidakas, pinapanaw mo ni Badungmaw. Kat kunana, nga uray saan kanon nga agaw-awid. Uray di na kan makitkita, aginggat panungpalan yaw. Ha? Nagalasmot nga minti ugalem. Ay, surota kaya Isabela, Maray. Nasken nga agawid mo't lang. Ala, surutam, bareng agsublipay. Agbalbaliw akon, Maray. Basta agsubli lakit din ni Badung ko kanyak. Waun, agbalbaliw akaw. Ay nanatoyang. Ala, inkasurutan ni Tata Badong, bareng agsublipay. Daytan tumat, tadi mo maikat ti ugalim a kinaapay. Ala, sigay! Ditan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat yan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawen. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.